makkada, "Iye tu, Nak, magampang massumpajangnge, Nak. Magampang laddami, Nak. Tapi pallawanganna sumpajangnge, Nak, mana watani pigau. Pallawanganna sumpajangnge dari subuh ke duhur, mana watani pigau, Nak." Nasa toriolota mairo ko makkutana-tana, "Magampang massumpajangnge, Nak. Parallana isumpajangnge, mana watani pigau." Makanya kadaka, iya ku yamalakengngi asseddingengnge dalam assumpajangengnge, masseddiki pada ko mattakabbere tauwe kada Allahu Akbar. Degaga to kada koe ko mattakabbere kada la ilaha illallah. Mesti satu komando Allahu Akbar. Na iyanaro melo yakkamalakang ri tuo-tuongatta. Kada engka seddi sipa makanja, iyaro yasseddingeng. Ini pertama, persatuan asseddingetta. Apalagi kedua, bagaimana kemudian kedisiplinan kita, disiplin. Disiplin ki, Pak. Disiplin ki, Bu. Lihat kalau kita sembahyang, disiplin kita itu kalau sembahyang. Tidak ada orang yang sembahyang waktu duhur, di waktu asar, kecuali jamak, kecuali dikasar. Itulah kedisiplinan. Narekko iya pigau anak-anakku, anak mahasiswa, kalau ini yang kita bikin disiplin bagus, disiplin kita, insya Allah tidak terbuang. Dena tabbuang wattutta. Ko makanja disiplin, disiplinnya. Yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, engka kitu hadere. Saya hadir para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dan biasanya kalau kompak jilbabnya, pada ko majelis taklim. Hadir juga majelis taklim. Dan yang tak kalah pentingnya, KKN atau KKLP STKIP DDI Pinrang yang hadir membersamai kita pada malam hari ini. Alena hubungika, alena mollika, memperkenalkan diri, saya atas nama ini. Parallu memang tu ipusse-pusseng aleta. Parallu tu kada itoki je idi. Melo gambaki tama ri surugana Puang Allahu Ta'ala. Na de nangka ipigaui kada penna ro guncinna surugana Puang Allahu Ta'ala. Sementara yang kita mau ceritakan ini kan bagaimana sholat kita ini. Assumpajangeng, Bu. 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 Assumpajangeng, assumpajangeng. Natarimai na hadiah, natarimai Nabitta. Ko engka hadiah nalekki tauwe, Bu. Ko engka hadiah, Bu, nalekki tau, itarima ga, Bu? Tarima to? Iyaro temana ro, hadiah nalekki Puang Allahu Ta'ala Nabitta yang yakni sholat. Sumpajang. Aga jero melo yala ri assumpajangnge, Bu? Aga ro melo yala assumpajangnge, Pak? Di antara napagguruakki assumpajangnge assiddingang persatuan. Pak di? Passeddiang persatuan. Degaga poto kita ya massumpajang, ko rukui Pu Imang, nattottong alena. Degaga pa kuita, Budi, degaga pa kuita ya. Nako engka berarti to malasa. Mattangangi ruku Pu Imang, alena de ruku. Suatu makkada asseddingang persatuan. Tapi yang menjadi any question, yang menjadi pertanyaan besar, yang menjadi pakkutana paling maloppo ri aleta, iyanaritu, magai pale ko puraki massumpajang, nameloki sisala-sala. Berarti nasangnge to riolota, iyetu na, iye to rioloe maromo ka bicara. Torilota makkada, "Iye tu, Nak, magampang massumpajangnge, Nak. Magampang laddami, Nak. Tapi pallawanganna sumpajangnge, Nak, mana watanni pigau. Pallawanganna sumpajangnge dari subuh ke duhur, mana watanni pigau, Nak." Nasa toriolota mairo ko makkutana-tana, "Magampang massumpajangnge, Nak. Paralla'na isumpajangnge, mana watanni pigau." Makanya kadaka, iya ku yamalakengngi asseddingengnge dalam assumpajangengnge, masseddiki pada ko mattakabbere tauwe kada Allahu Akbar. Degaga to kada koe ko mattakabbere kada la ilaha illallah. Mesti satu komando Allahu Akbar. Na iyanaro melo yakkamalakang ri tuo-tuongatta. Kada engka seddi sipa makanja, iyaro yasseddingeng. Ini pertama, persatuan asseddingetta. Apalagi anak KKN datang membina, alhamdulillah, nabarakkaki tu kampotta. STKIP DDI tama ri kampotta, mabarakka itu nasaba engka paddisengeng nabawa. Kedua, bagaimana kemudian kedisiplinan kita, disiplin. Disiplin ki, Pak. Disiplin ki, Bu. Lihat kalau kita sembahyang, disiplin kita itu kalau sembahyang. Tidak ada orang yang sembahyang waktu duhur, di waktu asar, kecuali jamak, kecuali dikasar. Itulah kedisiplinan. Narekko iya pigau anakku, anak mahasiswa, kalau ini yang kita bikin disiplin bagus, disiplin kita, insya Allah tidak terbuang. Dena tabbuang wattutta. Ko makanja disiplin, disiplinnya. Yang selanjutnya tawadu. Apa yaseng tawadu? De nacombong, de tabangga. Itero, Pak, Bu. Tai-tai, Bu, ko tama to masigie, Bu. Tai-tai, Bu, to tama masigie. Kehormatan yang paling tinggi di hadapan kita di manusia apa, Bu? Apa kehormatan paling tinggi di tubuh kita ini? Apa kehormatan yang paling tinggi? Kepala. Ini yang paling tinggi. Iya ko engka bappai ulutta, iya ko engka gesse ulutta, mesti makkada kiai mas, kuala siri'ku iye. Mapa nagesse ulukku? Tawadu. Dena wadiki sombong. Degaga tama to masegi, masedi-sedi. To sogi, to kasiasi, to engka jabatanna. Mesti masedi sibawa. Degaga sombong. Nakkada iya. Sogi ka iya. Meka iya monri oroang. Iko kasiasi ko salio ko. Degaga. Dena koro. Tapi yang membedakan adalah tappa'ta. Makanya tawadu ini, iteni ko tawadu, iteni ro. Sifat sujud itu, penna matanre borie na ulue ko sujuki. Tentu matanre borie. Matanre borie ko sujuki. Enaro saba nakkadaki kada jangan kita berlaku sombong. Engka sunat tu ori, engka tu sunat ri monritta itu, tapi kita sujud karena kita tidak mau sombong. Makana makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Tapi mega kidi, Bu, mega kidi, Pak. To massumpajang kadai, manu maja ompo je sipai, pejebani massumpajang wadena koro. Semakin kita sembahyang, semakin kita to massumpajang tarru. Aja nakkada meloki massumpajang, meloki karena idi, tapi karena Allah. Itu makkadai ku lillahi ta'ala. De tu makkadaki kada, melo kalo massumpajang, melo kana ita yanu. Udi? Narekko iyaro ipake rumusna, mai mata ekkoki. Ai, upakeni je, ko tau saliweng marommo, marommo sali, dega torini. Saliweng. Kupakeni je bobbarukku, kupake lenni je bobbarukku na, dega to mangimparang kada, bana kanjana bommu je. Narekko iyaro taniakang, taniakang makkada meloki massumpajang nasabari, meloki poji, matekko gangkanna. Matekko gangkanna, Pak. Matekko gangkanna, Bu. Tapi kililla karena Allah, nasaba Puang Allah Ta'ala tamassumpajang, insya Allah, mannennungeng itu pigau karena Puang Allah Ta'ala. Tania karena betul-betul kita tersiksa. Makana iyaro sumpajangnge, Bu, Pak, ipatamai ri kebutuhangnge. Ipatamai ri kebutuhatta. Maka jiko manreki, namaluasakki, mestiki manre. Makkotoro ko massumpajakki, deta massumpajang, mesti magaru-garu, magaru-garu nyawata. Mesti magaru-garu nyawata. Itero dalam Quran surah Al-Isra, Puang Allah Ta'ala sendiri makkada, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Subhana, Maha Suci Allah. Puang Allah Ta'ala kala Maha Suci Allah. Mega pappojiangngi lengngi Puang Allah Ta'ala telah memperjalankan hambanya. Iyenai kita bahas pada hari ini. Mega apa tu tau makkada, yang ini tidak boleh dilakukan, tidak pernah dilakukan para nabi. Padahal ingarrangi barang nabitta, Bu. Ingarrangi bawang nabitta, Pak. Narekki syafaat. Apalagi kalau kita bersalawat kepadanya. Elengi salawat. Apalagi kalau kita bertasbih. Saya tadi naik motor di sini. Motor kalau mai. Masiga-siga ka mammotoro. Upadodo-dodongi motorokku, Bu. Usaddi to massalawa ri masigi, weh. Mabarakka musallaiye. Coba kita ulang, engka tu nata, saya kayaknya kupadodongi masi motorokku, apa kusabbingi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Coba, Ibu, coba kita ucapkan. Subhan walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Satu kali lagi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Coba kita ucapkan Maha Suci Allah. Sukkuruki ri Puang Allah Ta'ala, sukkuruki ri Nabitta Puang Allah Ta'ala, angkata nalewere. Saya baca kitab Duratun Nasihin. Di luar kisah sedihnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba kisah Isra Mi'raj ini, wattuna ipaturung, nasaba kesedihan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya baca kitab Duratun Nasihin, magiro sabana. Naipaturung, naipenre Nabitta di langit siruntu Puang Allah Ta'ala. Antara langit dan bumi, Bapak, Bu. Terjadi perdebatan. Makkedani Noe, iya nasang, engka bulu, engka wai, ada pegunungan. Makkeda langi'e, iya engka bintang, engka matahari. Makkeda linoe, iya nasang engka tau umat Islam nakelilingi na tawaf setiap tahunnya. Itu Makkah. Makkedai langi'e, iya nasang ada namanya Al-Baitul Makmur yang dikelilingi para malaikat. Makkedai linoe, iya nasang pura ipancaji yasengnge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karra langi'e. Milo tulung langi'e. Karra langi'e. Kada, "Eh, Puang, tapenre' gakka yasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapenre' Nabitta ri langi'e." Karra. Karra langi'e. Millau doang, "Eh, Puang, tapenre' gakka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Iyanatu sabana. Engka ritu itarimai yasengnge assumpajangeng. Tannia iya sumpajangnge, Bapak Ibu, kalau kita baca dalam riwayat, luar biasa perjuangan Nabitta. Deni ala bawang itu sumpajangnge, luar biasa. Engka to matappa ko maccurita, maccurita Nabitta. Iya wettunna mawanni, saya diisrakan, kemudian dimi'rajkan ke langit. Engka ka subuh yang bicara. Kira-kira, Bu, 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 Kira-kira ko akkalang ipake matappa iga, Bu? Ko akkalang. Bu, matappa ki akkalang ipake. Kaya Nabitta menre lattu langie. Nangkan subunna, matappa ki, Bu, ko akkalang. De, tapi karena keimanan, mesti kita percaya karena ini adalah suatu mukjizat. Tania wedding, dena wedding akkalang. Dena wedding pikkiriki. Kada iyaro Nabitta, inrero mo, inrero apa ro nola menre. Aga ro carana menre ase ni? Dena wedding akkalang menre. Makanya ketika orang Yahudi, kafir Quraisy, makkutana ri Nabitta. Kada, akke gare aje kanammu? Akke gare aje biomu? Makanya Nabitta mabuakka satu. Mabuakka satu ko kakke dua ajeku. Kada berarti kau bohong. Mabballe ko kada pura ko menre. Abbenre ri langie. Makkadai Nabitta, loko makkutana ri Ali, Ali karamallah. Makkutana ri Ali, depa na lari pakkutanani, ditebas lehernya. Itu, ini tu massumpajakki, amala iruntu. Ada ganjaran yang kita dapatkan. Nabitta cemohan. Bahkan dikatakan orang gila. To malasa ero Nabitta apa je nacurita ro. Bahkan ketika sampai Isra Miraj, dena koro babbu. Dena koro bappa. Tidak begitu saja. Dena ko baro. Ada bisikan dari kanan, ada bisikan dari kiri. Engka makkunrai pareppangi Nabitta wettunna diperjalankan di buruk. Sirunti malaikat Jibril. Sirunti malaikat Jibril. Kada magero seandainya, magero kira-kira. Bennengnge kuseddingi kalima kanangnge. Leppakka, makkadai malaikat Jibril, bennengnge museddingi tu. Tama manengngi umma'mu agama Yahudi. Maka tosi seandainya kuseddingi panggilang-panggilang kirie. Bennengnge museddingi panggilang kirie, agamamu tama, umma'mu tama agama Nasrani. Maka tosi bennengnge leppakka mewa iye makkunrai pau. Bennengnge leppakko mewa iye makkunrai pau, maka umatmu lebih banyak mementingkan dunia. Taro perjuangannya, Bapak Ibu. Tapi ko idi kapang de gato di, de to kapang padi, Bu di, Bu. Bu. De to kapang ko beko supaya de to kapang leppang-leppang di, de to kapang leppang-leppangki. Ko tau romo-romo televisi kuitia, mau nonton kau, leppassi, leppassi. Leppai maccurita. Nakama itai maccurita mumpi. De lattu maccurita kada, oh, iyaro naseng makku, iyaro naseng ro. Makkoro naseng bacana pegawai sarai, bana tu watanna iruntu pegawai sarai. Aja lalo kasi tasassai pegawai sarata. Maromma ko runtu kejadian koe. Pura engka wettu. Nakkutanai ke tauwe, "Ustaz, tak apa sih?" Kada sali bacana ero pegawai sarai. Jadi, ko sali, pacoco, Ustaz. Jadi, ko pacocoi, itu selle ko pajai. Tersinggung satu ko loka tegurri. Kada degaga Ustaz wadi selle. Mi bang ipapaja baga tauwe. Kan sudah diuji. Aga pura diuji na ri majelis ulama, naipile. Kada maja bacana Ustaz, kaka maju no pale, ko maja bacana. Kada iya lagi de kuseng Ustaz. Aga pale, namagala protes. Maja anu baca, jangan. Taparakai pegawai sarata. Nasaba alena mitu jagai masigita. Alena mitu barakkaki masigita. Narekko degaga pegawai sara, ko deta parakai, inro ki memmara. Sisenna napappaja pegawai sarana, Bu, Pak. Napappaja pegawai sarana. Siladda sappa pegawai sara, siladda sappa. Siladda sappa. Kada Ustaz, dena tau runtu. Kaka mapa meng pappajai? Makanya, Bu, di pertemuan seperti ini, tappa'mi. Makanya dalam surah Al-Baqarah, "Alladzina yu'minuna bil ghaib," yaitu orang yang beriman. Tappa beriman mettoi pau. Tappa, tappa yang paling kinne. Apa sing matappa, Bu? Meloki mita yasengnge contona matappa, Bu. Narekko loki pasae. Loki pasae, itaroi motoroe. Bu, biasa kada taro motorota ri pasae. Ko tamaki pasae, Bu, tapikkiriki motorota kalanyai. De, mapa na de tapikkiriki Bu kalanyai? Na de jagaiwi. Apa, mapa sawang tapikkir, matappaki, nakkada, "Ai, ai, angka tu, angka papparkir jagai motoroku." Matappaki, Bu, to? Makkotonro aleta. Ilanro aleta, iya mesti ki matappa. Mesti engka tappa ri aleta. Kada de ritaki Puang Allah Ta'ala, boh. Jangan sampai sedditta massumpajang ri bolae. Ah, mattarahimanni masigie to masigie. Melo tama garibi, apa massumpajang asara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Aga tu? Aga tu? Mammalessi. Iko dari pole bapana. Amana. Mammalessi supaya amana. Alai, micawa in wettuinna ro bapana. Mitu mabbattau na jadi ipas. Nappa musa majjenne, majjenne, na tama massumpajang na. Langsung massumpajang. Terus sekarang aga makalimommo. Lattu sumpajanna, nallupai sika siapa raka. Katallu niga iyaro, appa niga. Appa niga, dua, dua niga, appa niga. Tallu niga, appa niga. De nusseng kada-kada sumpajanna. Kada ganna bawang di. Ganna bawang di gare. Kada pakko bawang ni ro, ganna ni. Yang penting pura ka massumpajang. De nakkoro rumusna. Berarti yang penting pura ki manre. Yang penting pura ki manre. De nakkoro rumusna. Makanya, ipasadia aleta. Ipakanjaki sadiata. Bagaimana kemudian ipakanjaki persiapatta. Karena ini bulan menuju bulan Ramadan. Pak, Pak, Bapak isi kami sapa? Pak, kadagai Bapak. Iya, jadi dia naki gura-gura ika. Ai. Toli ibu ini gurai. Pak, Pak. Biasa ki lari, Pak. Biasa ki lari mairo, waktu tamarolo, lari lapangangnge. Waktunna pertama lari ki lapangangnge, Pak, tappa 20 keliling ara ga? Tappa 20 keliling ara, Pak. Kada de, satu sas meki poso. Mesti satu dulu. Nappa dua, nappa tallu, nappa appa, lattu 20. Nappa tama lapangangnge, bahasa mahasiswa rekene. Nappa tama lapangan, nappa nama lari, tappa 20 keliling, meko poso. Kecuali kada seddi jolo, nappa dua, nappa tallu, nappa appa. Ini yang saya maksud, kenapa saya cerita seperti ini? Aja natapi Ramadan, namuposo. Kenapa hubungan Ustaz poso ki natama Ramadan? Nappa tama Ramadan, oh. Napakanjaki ma, iyana hari pertama Ramadan, bulan suci Ramadan. Napakanjaki maneng ni anunna. Pokokna makanja maneng bajunna, makanja na. Dia yang paling pertama di saat pertama. Ko depa jadi na abbattawi angkani koe. Contoh, contoh, de. De gari ni, contoh ya, contoh mi. Contoh mi. Contoh mi. Malam pertama, oh, massumpajang tahajud ni, massumpajang duha ni, mengaji ni. Malam kedua, turun ni. Dia na massumpajang tahajud, lalu kita ni mengaji. Malam ketiga, coro-coro ni lu masigi. Coro-coro ni. Disenda mitta-mitta, de na lu masigi, lu ni pasai. Maroi pasai, kada maroi nasa pasa, kalau pasai itu. Ini maksudnya saya, talati memang ni aleta jolo, Pak. Di bulan seperti ini, di bulan Rajab, di bulan Sya'ban, sebelum masuk bulan Ramadan, maka engka tu paddoanganna, Bu, Budi, engka paddoanganna. Apa ro paddoanganna ro? Allahumma. Ayo kita bersamaan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Maka engka tu paddoanganna. Tabaca ro paddoangang ro. Supaya kita betul-betul istiqomah. Ipannan aja na tappa ilallungi bulan suci Ramadan. Tetapi Ramadan iya ada kumanu. Ih, ko tuoki. Iko ga punna umuru. Padi, tanna idi punna umuru. Idi marencana maki. Allah lah yang punya kuasa segala sesuatunya. Makanya, Pak, Bu, ilalanna lanro ale-aleta iye, pada iyaro pohongnge, pada iyaro takke ajue. Engka tu takke aju taita, mattakke-takke tu ajue, mattakke-takke. Ada tangke satu, tangke dua, tangke tiga, tangke empat, tangke lima. Ilalanna lanro-lanro aleta iye mattakke-takke sebenarna. Dalam kitab Durratun Nasihin, mattakke-takke lanro aleta, Bu. Engka yasengnge ati. Ati. Iyaro atie ibunnai, Pak. Iyaro atie ibunnai, Bu. Narekko teai, meloko mapa. Narekko alena tea, meloko mapa. Nabanna gampang sumpajangnge, Allahu Akbar, yakka mi limae. Tapi ko te atie, makanya hati berbuah kemauan. Mabbua elo. Elo atie melopi. Yako dena melo atie, yatona ko subu-subui, makkalani puimang, "As-salatu khairum minan naum." Natutu na culinna. Kaitu tu banda culingnge, maju sumpajang. Nasaba atitta tidak mau. Iyaro atie dena melo. Narekko melo atie, nappai pasabbi-sabbi korangnge, tappa mannennungeng alai tappa. Makana engka tu dalam surah Al-Baqarah, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adzabun azim." Khatamallahu ala qulubihim. Narekko Puang Allah Ta'ala gunci atitta, Bu. Bu. Biasa ka jaro engka gunci, gunci dalam beppata ro, engka gunci. Bu, engka gunci beppata? Engka gunci beppata, Bu? Isubbu ga ro gunci beppata, Bu? Isubbu. Isubbu ga? Ko lanya gunci beppata, Bu? Yulle ka buke ro? Secara logika dulu, yulle ka buke, Bu? Kecuali musalangi, magi pe ko takkunci atie. Khatamallahu ala qulubihim, makkeda Puang Allah Ta'ala, ko takkunci ati. Puang Allah Ta'ala kunci ati, meki mapa. Nasaba iyaro atie ada hati sakit, engka hati sehat, engka meto malasa atitta. Tuli lalo-lalo ki ri masigi mabbatto ega masigi ilaloi naleta melleppang-leppang. Lattu ki sibolae, teki si massumpajang. Malasa-lasa tu atitta. Iyaro lagu ibarana. Kodena mi, nanya kucingnge mi. Takkuncing atitta. Tergunci pendengaran. Takkuncing matae. Nappa je mangaji-ngaji, "Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'atu." Engka sibawanna mia bicara kare, magi tu, magi tu. Sadaqallahul azim. Cina pada mangaji, maccuritai, maccurita jolo. Ada rajin pakai mangaji. "Iza waqa'atil waqi'atu laisa liwaqa'atiha kaziba khafidatur rafi'ah." Isinna engka mia pau, paja mangaji, sadaqallahul azim. Yarega nappa nabukka Korangnge, cakkaruddui. Cakkaruddu ka. Cakkaruddui. Magi saba'na, natutui Puang Allah Ta'ala matatta. Ko natutui pendengaratta Puang Allah Ta'ala, nappa itu mabbang. Kada itu ya, itu lo mabbang. Ai, matu pi. Kama pi tauwe. Pura pi to kama. Ai, ke yang bolaku. Tette 7 kada astaga, kulupi massumpajang. Kada astaga, Budi, kada astaga kulupi massumpajang. Parkada nang, matu pi, kama pi tau. Kada, matu-matu pi. Iya pa bolae. Kada, kele-kele pi. Tidak jalan. Tette 7 ni. Kada astaga kulupi massumpajang. Tette 7 ni pale. Baja bisi massumpajang. Padahal yang motoroi. Jolo madakke jolo paccaramai. Madakke, weh. Ai. Nah, ini tu ya minum lagi, nanti aku minum ya. Tabe guna, minum tottokka. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nappi seddi yunarro, nappi seddi jangkai curita. Tambai ga? Tambai ga? Itambai apa? Tambai, jolo, jolo, itambai apa? Itambai ayat, itambai ceramah, itambai hadis. Oi, kassinna kada idi mini. Aya, ko kada idi mini, ai mintu to, meto na matekko to na kaya. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, hati berbuah kemauan. Yang kedua, tangan berbuah mau mengambil hak-haknya yang halal. Ya, yang pelika-lika udara atau wi, naita pohon tomatase, nadempai. Tapi napa pun ada kare, mabuang pota na kuarai. Mabuang nasa pota, mabuang pota nang. Pada dempai. Ini berbuah tangan kita mau mengambil hal yang haram. Kada iyaro paona seppusekku ro macella-cella ni. Iko ala jolo. Paona mu seppusekku, mu de ko poi seppusekku mu toje. Cocok ni. Maseppu sisekki ri lino, belum tentu ri ahera maseppu sisekki. Ri ahera gammaki makkara-kara. Kada de ko hallalakeng iya tia. De ko hallalakeng. Ini kaki berbuah kepada kemauan berjalan di jalan Allah. Meloki likka naparentai Puang Allah Ta'ala. Iya je ko anu-anu salah, teppa kedo ajena. Kada, engka naseng koro anu, isin engka paccarama kada, engka paccarama koro kada matu piyai. Apa dia jeku? Dega torini, dega torini. Icuritami. Ya dega to. Ya ko engka berarti pada-pada itu. Ini kaki. Kemudian perut berbuah kepada meloki manre anu halal. Bu, Bu, manya-manya laloki, Bu, ri ananata. Iya, paringerra kapa. Aja tamelo makkada gammaki iyaro anakku. Melo kuala tabungan-tabungan suruga. Namenjaji tabungan-tabungan neraka pale. Magaro sabana, Bu, iyana iyaro kupo bicarai. Jangan sampai iyaro yanrewe, de nangkani illau hallalana namelo yanre, naipajaji anata. Iyena matu anata e mawatang saddi pangajarang. Tajagai aleta, Bu. Nasaba iyaro ibu itu alat tiang. Alena mitu. Agami paragandai Nabitta Nabi Adam, benena mi Nabi Hawa kada anre ro buah khuldie. Tanre ro buah khuldi. Istri itu sangat strategis pengaruhnya. Soeharto terguling karena meninggal Ibu Tien. Habibie ini karena meninggal istrinya. Istri itu, makkunrai itu tianna. Tapakanjaki anre-anreta, ko meloki pancaji soleh dan soleha anata. Ai takita-kitai. Tapattuntui paddissengeng lo agama. Tania agama bawang, Bapak Ibu. Mo jurusan matematika, waddito. Padaenna iya engkai anak-anakte STKIP jurusan matematika. Jangan sampai de tau isseng bage-bage, de tau isseng mattamba-tamba, de isseng makkurang-kurang. Kenapa sih hubungan, Ustaz? Makanja gammai kurang-kurangnge, dega tamba-tamba. De nakana massumpajang, makanja tamba-tambana, kalau meka tama suruga. Oh, jaji tamba-tambana. De nakana massumpajang, appammula subuh lettu, de nakana sumpajang. Kada iya matu ro melo kattama suruga. Ih, kanja tamba-tambana. De kurang-kuranna. Makanya saya katakan, makkiguna mutu ye jurusan matematika ya, apa engka tamba-tamba, engka kurang-kurang. Kada siaga jiwa maraku ro. Ai, waddi kutamba-tambai. Siaga ro dosaku, ai, waddi kukurang-kurangi. Siaga doi kujinne, ai, waddi kubage-bage. Tuh, dibage, ibage-bage. Ayana doita, taitagammai doi mappabutang tanu di Budi angka, padi angka tu doi pabbutang tanu. Doi apa ro, Bu? Doi apa ro, Bu? Mappabutang tanu. Nabi tola tamal pamarri. Angka tu angka paddanna. Engka tu engka paddanna doiye, doi siapa ro? Doi sabbu. Mitau tu patama alpamarri, apa engka paddanna? Patama ni re, alpamarri tu doi sabbu e, mitau ko patamai. Apa engka paddanna? Mitau ya. Ai patama engka paddanna, nage so gammai alpamarri, nagaja gammai punna alpamarri. Di tekottai masigi de mitau patamai. Masa bana, apa engka paccarama kalai ma, icarameki matu, nabi patama masigi. Mitau daccu paddanna tu. Tekottama alpamarri de mi patamai. Makanya, ilalanna ero atitta ro, ko engka waramparang, iyero waramparangnge tania tu idi punna, titipan. Titipan. Jadi saya kututu ni di, nasaba engka DDI, ya, apa tu, saya cerita ini, kisah ini. Ini anak-anak yang saya hormati, pura kayak sibawa gurutta yang para tamu undangan yang sempat hadir, dan yang saya hormati pula hadirin Bapak. Iyaro gurutta Yunus Samad, iya pare-pare menjadi dosen. Iya pare-pare menjadi dosen, mabbangi to ri pare-pare, saya saksinya. Anak DDI, kada mabarakka tu DDI. Sedangkan DDI, iya apa iya, pole moto iste DDI. Siwali'na itu sikolangngi. Mabarakka tu DDI. Mabbangngi tekkoro, makkadai panitia di Masjid Kuba Sempang. Kada ustaz, maccaramaki, maccarama Muharrak. Maccarama Muharrak, ustaz. Makkadai gurutta, "Nak, kudapi matu ero maccarama di Masjid Kuba." Makkadai akkalakku, "De nadapi gurutta. De nadapi. Mana mungkin nadapi mabbangngi tekkoro? Hayya sholat na Pare-Pare di Pertamina." Mattelepon si panitiae, "Ustaz, inroki." Kada, "Yompa ka Pertamina ya, puana. Antri orang." Kada, "Tadapi moga, Ustaz?" Napodangi panitiae, "Insya Allah ko matappai kudapi." Nak, iya nasarro. Tudda ka matu nak ko lattu i tau koro. Ka iya, insya Allah. Ka kala ngatikku de mudapi. Masa mudapi na ba. Pare-Pare ji nasempangi. Di Masjid Kuba ceramah Muharram. Nah, mabbani tau Nabi Isa koro. Na mabbani tau. Na museni di sana antri. Ada tadapi gurutta. Wakkatteni pakku matakku e. Iya matinro. Engka tong atu luar, engka tong atu barakka. Matinro ka. Tappa iya tudda. Moto kina, lattu tu Masjid Kuba. Lono polang garang ke paccaramai. Saya nanti sadar ketika iya lo Pare-Pare, nappa lo Masjid Kuba, nappa ka sadar kada bae, mabela pada perjalanan lapi gurutta masjid. Kada panitiana, kada napodakka gurutta, "Ayo na iko na massumpayang na, massumpayang ale-ale nako." Podanni panitiana, na tanya panitiana, pada itu matappa kada ko angka ka. Podanni panitiana, kada angkani paccarama, kada angkani paccarama panitia. Kada dari siapa yang moto-otona gurutta? Kaka, de kusseng. Saya belum sadar. Napi kurekeng-rekeng kaka, bah, luar biasa. Inaro kada ka angka tu barakka ri DDI. Karena ini yang undang saya STKIP, DDI. Pura toko e MTQ tauwe. Pura kamonro. Kaka makanja metto ko e si amamai. Iya, sakutaro bang motoro kuliah. Desa kupikkiri ko gucci ngollung, kutaro bang. Aka salama muisa. Makanya to masa pakkampungan ko masih seddinganna. Terakhir, manfaat salawat. Terakhir ini, paccappuranna kututu ceramai. Barakkana salawae. Iyaro gurutta wattunna melo ka ujian, ujian ASN. Kucetti gurutta, Pak Arsyad Tambutuo, yang sekarang mau dilantik menjadi profesor. Nakatabi gurutta, "Mohon doanya, saya mau jadi ASN ini." Makkedai gurutta, "Pamegai salawa'mu, Nak." Toli massalawa leng manaka? Saya terus bersalawat, bersalawat dalam hatiku toli massalawa. Setiap saya belajar massalawa, Kak. Nah, iyaro menjadi masannang ri aleku. Melo ka ujian, masannang naka. Nah, iyena ipabbagiangnge makkada ko engka anana'ta, Pak, engka anana'ta, Bu, tapatama ri kampus Penrang, STKIP DDI. Nasaba makanja tu, mega tu barakka nataro anre gurutta Ambo Dalle ri DDI. Mo STKIP. Yang penting dibawa naungan DDI. Nasaba anre gurutta Ambo Dalle bawa barakka. Nasaba salah satu yang nillo anre gurutta Ambo Dalle wattunna turung Lailatul Qadar, iyaro. Pena-pena tu mengabdi, pena-pena tu massikola di DDI, tapaturungi barakka. Ini mungkin yang saya sampaikan di mammagi-bagi. Engka itu kapang, itutu ni kapang, Budi. Tambaiga, tutu ni kapang. Ha? Tutu, apa kuita lobe-lobe ni kuita. Lobe. Matinro, iya ko HP lobe, ai, bahaya. Maseka langsung padde. Baru mo kuita HP ko lobe, iya, tappa padde kana ko de kucassi. Lobe gammai na tappa. Yaseng matu mengerti na cuku-cuku to anu to cakkaruddu pale. Ini saya sampaikan kesimpulannya, engka kitu mala pengajaran Isra Mi'raj sebagai momentum pertama ipadecengi assumpungatta. Perbaiki hubungan kita sesama manusia. Nasaba ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah Maha Pengampun. Tapi rupa tauwe belum tentu naddampangki ko deni lo hallalana dampanganna. Ini pertama. Yang kedua, perbanyak salawat kita, perbanyak baca Al-Quran kita. Jadikan salawat ini, jadikan wirid. Tappancaji wirid, Nak, mahasiswa. Tappancaji wiri'i. Ya apa seng wiri? Pancaji abbiasangi. Mau bekka seppulo sesso. Tappancaji abbiasangi. Meloki appau kelei, meloki appau wanniwi. Idi mini tapilei. Tangareko kelei, tabaca salawat bekka 10. Pejeni ko purai. Tangareko wanni, tawanni, tabaca salawat bekka 10. Menjadi wirid, tapi ko bekka 100, lebih kanjana. Yang seterusnya, evaluasi diri. Engkai Ramalang mencaji tamu terhormat. Sambutlah bulan Ramadan dengan keimanan. Sambui ulang Ramalang tappa'ta. Dena isambu ulang Ramalang nasaba akkalang. Nasaba iyaro aleta parellu to istirahat. Yasengnge mappuasa. Motoro lagi maromo iservis. Tama bengkele'e iservis. Ini saya sampaikan. Minallah mustamatiklam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembacaan doa oleh Ustaz Darwis Kacau, SPdI, MPd. Idobolo, idobolo. Dobolo toro matu. Jadi, Bapak Ibu, para hadirin, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pimpin paddoangengnge, kita berdoa secara khusyuk. Ipangngoloi atitta ri Puang Allah Ta'ala. Segala pikiran dunia kita singkirkan dulu, tapi betul-betul hati kita, hablum minallah kita betul-betul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ghfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shighara. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة. الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.